Hello, tuni Kuki News in vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong igamsung, inamsung thilsoh ho abanbanin mipin ihet thei diuvin hilchetna ho le houlimna ho hin nei kit u hitin. Kuki chate gamkai sunga sepai hon tua hi operation, combing operation abol uvin, hiche operation abolnauva hi milham ho nasatah in asugenthei uvin, milham ho nasatah in akichatsah uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche chungchanga hi inamsunga leader hon jong nasatah a demna press release abol kit uvin, press release tilou jong hi bol ding dang jong ihet lou toh kilouvin, imelma ho, Tangkhul ho ahiuvin, Milong ho ahiuvin, ahilouleh Meitei ho ahiuvin, amaho hin itiham khatna center force natoh adeilouva, state force natoh adeilouva ahile pang uva, anu apa umlouva, phatetah a pang uva, agamsung uva hi center force kiti mongmong hi apumlut sah lou jing u ahin, ahinla eiho hin igamsung uva hi free tah a center force ho ilutsah uva, anop nop a ichetsah jeh uva hi tunia Leilon Vaiphei kho langa jong hi nasatah a sepai ho gari 40, 50 langa hi akitol uvin, hitia chu anop nopnauva hi operation abol uvin, anop nopna in ho hi acheck uvin, adeidei a insunga thil le lo ho jouse jong hi alehchavei jing uve ti ho jong hi mu ahin. Nunao chapang ho jong akicha lheh jing uvin, itiham khat a pasal ho amu jongle hitia chu asugenthei jing uva hi thulhut mu ahitan. Hijeh chun Kuki Inpi Manipur hon jong adeilouna thu nasatah a ahin phong uvin, tuletua jong hi hiche Leilon Vaiphei kho kom lah a cheng ho ahilouleh Leilon Vaiphei khosung lah a cheng mipi ho jong hin center force hon combing operation abol pau hi athoh lel lheh uvin, nasatah in sepai hon jong civil mi ti dimlou hela hi hitia chu engbol jing uve ti ho jong hi mu ahin, tuletua hi inampin nam gentheina hi movet phat ahitapoi ti jong hi ilhangsap nom uvin, veleu hen eiho gentheina hahsatna ho hi tuni chan geiya jong hi ilipdoh nailou ahin. Masanga patna Meitei le Tangkhul ho hin eikhoi amatani, eikhoi ucha ni ti henlang, ahilouleh eikhoi ichil le nao ni ti henlang, itiham khatna apeng in peng jong ule, tua hi Tangkhul gamkai sunga veleu chun Meitei in khat jeng jong pata neiya cheng khat cha jong umlou chu. Ahivanga eiho Kuki chate gamkai sunga veleu chun Moreh ahin, Kangpokpi ahin, Churachandpur ahin, hiche lai ho veleu chun Meitei in pata neiya in mun akichoh a, Kuki gama nomtah a khosa thei chu. Hiche tobanga chu ana cheng khoma, ina tahsan u ahin, ahinla hitia itahsan ho chun tunia hiche chan geiya gentheina eilhut thei ahile, tunia 1993 laiya patna i u, i nao, i nu, i pa dei umlou tah a eina engbolpeh uva, kichepna eina neipeh u Milong ho chunga iti tuni chan geiya tahsanna inei thei uva, ahilouleh amahon jong lungdamna anei thei diu ham ti pa hi ihet u ngai ahi. Hijeh chun kanam mite ho, i umna mun tina hi eihon jong pan ilah uva, inatohna jouseu, ithem jouseuva hi Pathen toh kitho a, imelma ho ijo theina diuva pan ilah phat u ahitai ti jong hi kaseidoh nom kit in ahi. Tunia hi ihetthemna diuvin houlimna hi nei utin, tuni 21 June 2026 ahin, tunia Kuki News hin ve a hin ngailha jouse, mipa te jouse nabonchauvin Father's Day chibai kahin bol in ahi. Tun i topic uva nalut leu hen, eihon ibol thei pen u chu press release chu, press statement ibol u hi, hiche kalval a ibol thei u jong aum deh pon. Government kiform u hitin, government a kona chu pan lau te ti jongle, tunia hi Meitei government tosotna pang tuntun nalai ihiuvin. Hijeh chun ibol thei pen u chu organization i kisem doh u, hiche organization min a letterhead ho mangcha a thusoh i bol u tilou chu eiho dinga tuni a hi i voice u, i raise na diu umlou ahi, voice Kuki chate ogin sodoh na ding hi i nam sunga hi umlou ahin, masanga pat a kana sei jingin. I gam i nam in tua hi Meitei government ka dei tapon, akhuti ahile keihon government thah a atuma kivaipoh tauvinge i tiuva ahile Unified Command khat i sem diu, ahilouleh shadow government khat i sem diu, Meitei government i deilou pau chu i suhmang diu, hiche organization khat i sem nauva chu, tua organization alui cheng i suhmang u ngai chu, i suhmang diu, kitoh ding i tiuva ahile athah khat chu i phu diu, Unified Command a i kivaipoh diu, hiche organization noiya, Unified Command noiya i kivaipoh nauva chu, a branch chom chom i sem diu chu, media cell ahilouleh medical department ahilouleh defense department ajat jat hi i sem uva, hiche government a function dungjuiya chu eihon jong tuni a i function thei u ahin. Hichea chu i gam i nam a dinga kithopina hung lut ho jouse chu hiche khat na chu alut ngai chu, hiche chu lut henlang le tuni a hi i gam i nam hi ichan ham khat a i khantou diu, i gam sunga hospital ho jong ichan ham khat a khangtou ding, simlai ho jong ichan ham khat a khangtou ding, aban le i gam i nam vengbitna defense langa pang ho jong khangtou ding, civil society langa leader ho jong ichan ham khat a khantouna khat kinei ding, tua ahung lhung ding 2027 sunga jong hi koi koi i tundoh diu ham ti ho jong hi kichen chatna i lhendoh thei u ahitan. Ahinla hiche ho i bol lou jeh uvin tuni a hi i kiloikhom nau organization letterhead mangcha a, Manipur min mangcha a thusoh bol tilou hi tuni chan geiya i bol thei dang u aumpoi ti hi i hetthem na diuva neocha thumakai tobang chu kaga seisao jep ahin. Tuhin hichea Kuki Inpi Manipur hon ahin phon nau, Meitei government support jinga Manipur Meitei ho toh kichu jing Kuki Inpi Manipur ho thuphon gave leu hen, abona vang hin simpou hitin, hijongle amahon aseinau hiche lekha aseinau chu ahile, tuni chan geiya Central Government Security, Central Security Force hon aphat chenga combing operation nabol uva, Leilon vangkho a tilehen, Leilon Vaiphei vangkho dunga, hitia hi aphat chenga villager ho, khonei ho nasuhling lauva, khonei ho nasuhgenthei jing uva, aphat chenga military action mangcha a, natoh mangcha a, mipi imacha suse lou ho genthei hahsatna natohsah jing u. Aphat chenga hitia UNC ho lunggel lhoh a nalut uva, amaho thusei dungjuiya, tua hi Kuki chate nasuhgenthei u hi phamo kasauve. Hijeh chun ahithei ahile combing operation Kuki chate chenna area ho a nabol uva hijongle mipi sugenthei hih uvin, mipi suling lau hih uvin. Hiche tobanga mipi suling lau ding le mipi sugenthei dinga nahung u le keihon akhamna khat kahin bol diu ahi ti jong hi asei uvin. Aban le tuni a hi UNC hon nasatah a government hi pressure abol chu ajeh chu tu le tu a hi Milong ho mi gup athi jeh a hi government a kona jong hi akiphin uva ahile hiche mi gup thina jeh a keihon amaho a ahinga kasoldoh uvin, ahinla amahon keiho a thisan a thilong eihin peh tho uve ti ahi jeh chun government in jong tua hi UNC ho thu hi neocha aman dan a hi um ahin. Hijeh chun nasatah a Kuki chate gamkai sunga hiche mi gup kithana area sung hi nasatah a combing operation abol uva, eiho Kuki chate chunga hi nasatah a chonsetna ti dinga khansetna anei u ahin. Hichea jong hi i leader ho i kilungtoh lou uva, mipi i kilungtoh lou uva ahile hiche sanga i gam i nam vengbit dinga lamkai a pang ahilouleh volunteer a pang hon genthei hahsatna ahin toh be cheh diu ahi ti jong hi iga phongdoh nom in, tuni a jong chu gave leu chun social media jat chom chom a jong chu ahung thang in, Leilon, Vaiphei kholang jong hi nasatah in sepai ho in, gari 40 50 in ahung kitol uvin, volunteer ho nasatah in asugenthei uvin, tha tei ding tia hi state force le central force ho kitho in thal ho jong ana lha uve ti ho jong hi mu ahin, hijeh chun mipi atam thei pen a hung potna kiphinna nei ding tohgon ho jong ana lhangsapna ho jong chu imu soh kei u ahin. Hitia hi inam sunga kitoh lou tah a vai ihom uva, Kuki Inpi Manipur a kiminvo hon jong tuni chan geiya Manipur khel ngam louva i um jing nalai uva ahile chun, igam inam, imi isa, ijou bol ho pa hi phat khat le pap ipoh diu ahi ti jong kaseidoh nom in ahi. Tuni a hi min apom apom lou um talou. Eihon ipom uva, igamsung inamsung hi Manipur kijihna jouse isuhmang uva, igamsung uva hi amahon adei adei lou aumpon. Eiho dominated area ho a hi, ahithei le Kukiland tia ikijih uva ahile chun, hiche chu phat khat le namdetna hung kinei ding ahin. Tuni chan geiya hiche nasan jong kijih ngam louva, aphat chenga i letterhead hihen ahoilai hijongle, i seal u hijongle, Manipur ichonsah jing uva, mi nuisat mi japi ichan diu ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Hichea Kuki Inpi in aphon keu hilouva, Central Force tuni a hung kitol ho jong chun KNF ho, checkpoint ho jong hi deium lou tah a ana kibol ho, hiche ho jong hi dismantle abol uve. Hiche ho a kona hi collection abol uvin, sum le pai adong uvin, hiche ho jong chu amaho in dismantle ana bol uve ti ho jong chu mu ahi kit in. Hitia hi igamsung inamsung uva, ikiven them lou uva, ipankhom lou uva, tuni a kei thal choi kahin, nang civil nahin, nang hou lamkai nahin tia jong hiche ho nasan geiya ikikhen nalai uva, ipankhom thei lou uva ahile, Central Force in igamsung uva vai ahin hop ding, alen aneo koi organization hijongle genthei hahsatna ihin toh be nalai diu ahi ti jong chu iga sei be hin tin, tuhin Thadou Tribe Council hon condemnation ahin bolna khat ga ve leu hen, hiche jan hi a condemnation ahin bol u ahin, Thadou Tribe Council hon ahin sei pen u chu ahile, hiche Joujang Tek langa thilsoh chu ihet diu ahin, Nohjang kiti, Nohjang Haokip, ama ban hung kikap kha a, a-op hung kikap kha a, thalchang asunga um den a, hitia chu hiche tobang thilsoh lou kona achena a, hiche tobang tohset ahin tohna chunga hi Thadou Tribe Council hon jong condemnation ahin bol uva. Condemnation abolnauva jong chu hiche gamkai sunga NSCN-IM thingnoi ho le Nongsain kitina gamkai sunga um hon Kuki cha milham lou kon ho hitia aphat chenga attack abol u hi phamo akisan. Hiche tobang hi ahung kibol jing ahile community khat le khat kikah a kichamna um a, khat le khat kijot ton malah in, khat le khat kikah a boina hung soh ding, khat le khat neh holna, hiche ho hi tua sanga hi hung boi cheh ding ahi tia hi thuphon ana bol uva. Hiche Nongsain atina lang u, hiche ho kho a kona thal hung kikap dan ho le NSCN-IM hon pan alah dan ho hi demna sangtah jong ana bol uve ti chu mu ahin, hiche NSCN hon lou kon ahin kap u Nohjang Haokip ama ana kap khahna chung uva jong hi phamo asah nau nasatah in ahin phon u ahin. Ahinla hichea donbutna hung kit chu ahile, injou a chu eihon thusoh ibolnauva chu Nongsain itiu ahin. Ahinla amahon ahin seinau, ahin sei kitnauva hi Longsain ati kit uve. Longsain Village Authority ho hin thusoh ahin bol kitnauva, donbutna ahin pe kitnauva chu ahile, amaho hin hichea asei u hi, tu le tu a hi, hiche tobang thilsohna chunga hi, hiche Longsain khosunga hi koimacha NSCN-IM aumpon, ahilouva ahile Naga Village Volunteer ho koima aumpoi, Village Guard ho koima aumpoi. Hiche tobang thilsoh hi nangho le nangho kibolna ahiuvin. Hijeh chun tua nangho le nangho nakikapto jou nung uvin, keiho Chiru Naga ho ngohna neihin bol uve. Hichea thusoh bol nga hon jong nana het diu tia thusoh ahin bolnauva chu Leimata Area Chief Association ho ahin, ahilouleh Kuki Student Organization Leimata Block ahin, Kuki Khanglai Lawonpi ti, Lompi ti ding dan ahin, Leimata Block ahin, KKL ho ahin, aban le Leimata Area Sporting Association ho ahin, Leimata Kuki Women Union ho ahiuvin. Hiche hon thusoh ana bol pau chu thudih lou ahi. Joujang tenga kikap kha, Nohjang kiti pa chu nangho le nangho nakikap mo ahi bouve. Keiho hiche kagam sung uva, Longsai in kiti na kho ahi. NSCN jong aumpon, village guard jong koima umlou ahi. Hiche jeh chun keihon kap thei pouvinge, nangho le nangho nakikap mo uvin, ipi bola Naga hon nahin ngoh u ham. Masanga, achesa 13 May 2026 a jong keiho mi khat lou kona achena a, nina kap lihpeh uvin, hichea jong imacha kasei nailou ahin. Tua vang hi, nangho le nangho nakikap mo uvin, hiche nachung chona jong keiho ningoh kit uve tia jong hi asei u ahin. Hiche 13 May 2026 a nakikap lih, Wilson Thanga kiti pa jong hi, het diu khat chu ZUF hon eiho mi ahisah uva nakap mo uva ahile, amaho mi ana hi kha ahin. Ahinla tua hi amaho thuphona kona hi ivetna ahile, eiho einu ngoh kit u ahin. Aban le hiche langa jong Western Command kiti a Naga Village Guard ti ho jong hin thusoh ahin bol kit uvin. Injouva, hichea Longsai Village Authority hon aseinauva chu ipi sei uvem ti ahile, Village Guard le NSCN IM aumpoi ti hi chu. Ahivanga chu hichea, Western Command kiti ho loi, Naga Village Guard ho hin thusoh ahin bol kit nauva chu ahile, hiche hi final warning ahitai, Kuki chate a dingin. Masanga jong keihon hiche tobang hi kana tohsau ahin, kagam sung uva KNFP, KNF Nehlun ho nahung lut uvin, hitia chu Wilson kiti pa hi nahin kap lih uvin. Hiche thilsoh a jong hi keihon tuni chan geiya imacha kasei lou u, tuni chan geiya jong hi kakhan jing u ahin, ahinla tua patna hi Naga hon kathil tup mo ahilouva ahile, Kuki chate kadepna pau hi kadim jou tapouve. Enough kiti chu, ahun tai kiti chu, ahun ahi jengin, hijeh chun tua patna hi koima kidaidop talou ding ahi. Aphat chenga nanghon keiho mi nasuhgenthei uva, keihon hiche gentheina chu iti kathoh thoh jeng thei diu ham. Hijeh chun keihon jong ahun tai tia pan kalah u ahin, tua jong hi last warning ahitai. Hiche tobang tohgon nahin nei kit uva, kami kasa nahin tohkhah kit uva ahile, hiche tobang ho a natoh jing diu ahi, ti chan gei jong hi asei u ahin. Aban le amahon asei be nauva chu, keiho hi agam nei kahiuvin, agam nei hon nangho kalungset man uva kachensah uva ahile, tunia hi nanghon keiho chunga eh nahin thah gouvin, hiche ho hi keihon kathoh jou pouve. Iti jongle anei chu, a owner chu owner hi thotho ding, agam nei chu agam nei hi thotho ding ahin, itiham khat na chavalna nanei uva ahile kagam uva kona kanodoh ding nahiuve ti ho chan gei jong hi aseiuvin, keihon kagam kanam, kavenbit diu ka identity, kakituhchah uva hiche ho hi venbitna dinga pan kalah jing diu ahi ti chu thuphon abol u ahin, athusei u hi phatecha ivetna ahile, hiche kabol u chu keiho le keiho, kiven theina ding le keiho gam venbitna dinga pan kalah u ahin, nangho koi thi jongleu chun akhoh poi tina tobang hi chu, hiche tobang chu ahi jeh in tua hi, hiche area a cheng ho jong ikichih thei diu, amaho toh gamgi china cheng hon jong ahithei chana amaho lang ho hi iha jot lou diu, amaho a kona ikikangse jep diu, eiho lang side jep ma hi lou ibol uva, neh le chah ikihol uva hijongle eiho lang jep ma ibol uva, hitia chu ikho hi phatecha ikivenbit phat u ahitai ti jong chu iga sei thei hintin, hichea jong hi akigot dan u le apanlah dan ho veleu chun, amaho hin akho, akholutna ding ho, lampi ho jouse jong hi, agam ago ho mangcha a hitia hi gate asem uva, agam anam venbit theina dinga hi mi jousen pan alah uva, anei agou jouseu ahin tohdoh uva, hiche tobanga agam mi avenbit theina diuva hi highway hihen ipi hijongle phatetah a, akho kimvel ho hi guard abol u hita chu, hiche ho jong hi gave leu chun amaho kho lampi sehseh hilou chu, ahivanga chu phatetah a highway ho jong hitia hi atin uva, gate ho asem uva, check phatetah a che theina dinga sou ho ado uva, pan alah u hita chu. Ahivanga tuni chan geiya eiho Kuki chate 2023 a pat a gal ihin nei u ahitan, ahinla tuni chan geiya hiche tobang kigotna jong hi inei kha nailou chu. Ahivanga amaho hi tunia kigot dan pau hi ivet ahile, eiho hin gal kadei pouve, amaho toh kidou pou ti ti jong leu hen, amaho hin kigotna anei dan pau hi ivet ahile chun Kuki chate chunga khatvei le hung lhung thotho ding ahi. Hijeh chun thil hi avaigei masanga eihon jong phatetah a kigotna inei uva, tua hi Milong ho hihen, Tangkhul ho hihen, Meitei ho hijongle, hiche ho toh ikikah ho hi border, boundary phatetah a ikisem phat u ahitai. Hiche ho chu ihin kisem tup teng ule, igamsung u chu asung lang le boundary kisem ta, polang le boundary kisem ahile chun, igam map chu phatetah a kijih a, hiche chu neiphonpeh uvin, hiche keiho Kuki chate kihinsona dinga administration athah neipeuvin ti pa chu ithum thei u ahin. Ahinla hiche boldohna dinga chu kanam mite ho khat le khat ikilungtoh u angai. Tunia eihon, hiche keima operation, hiche keima operation area, hiche kei area, hiche nang area tia ikivaihop laiseuva vang hi, hiche igal bol u hi ijo lou diu ahin, hijeh chun ijo theina diuvin ilung u khinem u hitin, khat le khat pangkhom u hitin, khat le khat kilungset tah a idinkhom phat u ahitai ti chu achaina a iga sei thei hintin, aban le Ukhrul District lang thusoh u gave kit leu hen, janhi a jong chu Kuki chaten Tangkhul mi thum ana man uvin, ahinla hiche ho chu, kihoutohna dungjuia chu gihna phatetah a kibol a, hilchetna phatetah a kibol a, highway nahin jot kitna ahile phalou ding ahi. Tuletua hi gamkai khat le khat kikah a, community khat le khat kikah a, kinopmona um jing ahin, nanghon ipi bol a highway nomtah a naman thei u ham? Hiche kihouchamna aumlouva ahile highway ho hi nahin jot lou diu ahi. Itiham khat na thilse hung lhung henlang hile, nangho jal a keiho jong kaminset diu ahin, hijeh chun keiho thilthum ho jong neijapeh uvin tia chu mi thum kiman ho jong chu phatetah a kihilchen a kilhadoh ahibouvin. Ahinla Meitei le Tangkhul news ho a kona hi ivetna ahile, Tangkhul mi thum aman uvin, hichea Kuki thingnoi hon amat ho jong chu police ho hatna jal in ana kihuhdoh tai. Hiche mi thum ana mat ho chu police ho panlahna jal in ana kihuhdoh jouve ti ho amahon ahuhdoh dan uva asei kit u hi chu. Eihon kiman jong kiman lou, lampi a hung ho chu hilchetna kibol a, tuletua community kikah a boina um jeh in lampi kikhah ahin, ipi bol a nangho hung lamlha nahiu ham? Itiham khat na mi phalou ho khat in hin kap henlang tohset hin toh leu chun keiho kaminset kit diu ahin, hijeh chun ahithei ahile, athu le la akichet tokah a hiche lampi hung lamlha hih uvin tia ana kilhadoh pa chu tunia hi amahon asei uva ahile, aselang tah a asei uva, Kuki chate motheina chan a hi angoh kit uve ti ho jong hi mu ahin, phamo kisa lheh jengin, hijeh chun kanam mite ho media langa hi ilhasam uvin, media langa hi ilim thei pouvin, eiho hin thil khat ibol ule video lim jat jat kikap ma, ga ki popularity deina a, ga ki social ding ti ho pou hi idei u ahin, hiche ho chu ahipon kanam mite ho. Hiche ho a gal jo ding hihen lang hile, bol u hite khoh poi. Ahinla hiche ho chu gal jona ahipon, gal lelna joh ahin, hijeh chun hiche ho a kona hi chingthei jep mo hite ti joh chu iga phon thei ahi. Tuhin Moreh gamkai sunga KKL leader dinga kilheng ho neocha gave kit leu hen, HTC makaina in janhi chun Moreh gamkai sunga KKL General Headquarter vaisaina noiya election ana umin, hiche election ho a kona akaidoh President ahin, Vice President ahin, Secretary ahin, Finance Secretary ahin, hiche ho se ana kilheng ho chu phondohna ho jong ahin nei uve ti chu mu ahin, hiche Moreh gamkai sunga KKL President dinga hi Thangjangam Haokip ahin, Vice President dinga hi Thangkholal Lalboi Hangmi ahin, abana Secretary dinga hi Sasangjou ahin, Finance Secretary dinga hi Hemin Khongsai ahin, Information and Secretary dinga hi Thangseimon, ama hi, amaho mi nga hi lhendoh ana hiuve ti pa chu ihet theina diuva, Moreh lang thilsoh a KKL ho election ana bolna chungchang uva amaho term hi ahile 2026 a pat a 2029 chan gei apoh diu ahi ti pa chu ga phon thei uvin tin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a igam inam boina hahsatna mipin igentheipi na ho tuni a ihetdoh theina diu le mipin pan ilah theina diuva ihin phon u ahin, eiho hin Meitei toh ikiboi, ihahsat lai uva, igenthei ihahsatna ho hi tua hi isuhmil tobang u ahitan, aban le separate administration ithum pau jong hi ibol til uva chu mi jouse koima aginglel jong umlou, ahiloule mi jouse kilungtoh tah a pang dan a ana kihe ahin. Ahinla thu hi neocha ahung thip jep in ahile, hichea hi ajat jat na kipei a, ama ama ankong ding bou kivetna, ama ama insung ding bou kivetna na hin tong hi tampi hung kium kit ahitan, hijeh chun tuni a hi akiseidoh nom pen chu ahile, kanam chankhompi ho, tuni a hi inam gentheina, inampin genthei athohna ho hi mo vet phat ahitapoi, natoh phat ahitai. Tuni a nangin na ankong sehseh kisem jongle chun, nanampi adin jou louva ahile chun, nang jong nachanga nadin jou lou ding ahi. Tuni a Kuki nam sunga sub-tribe ijat ham khat i um uvin, sub-tribe ijat ham khat chu eiho politics thep lou jeh in Naga hon akilah tauvin, ahinla tuni a themcha aumkhom ho beh ahi, phatetah a ipan uva, eima eima tribe ma kikhen talouva, Kuki kahiuve ti a hi phatetah a ipom uva, hichea hi gal isat khom uva ahile, hichea chu lolhinna imu diu ahi. Mi khenkhat lungthim setah a Kuki pom lou loi jong i um kit uvin, Kuki hi iti jongle inol thei u hilou ahi. Kuki hi iti jongle kei a sehseh ahi ti jongle koima achangtum ding jong um deh lou ahi. Ajeh chu tribe ma recognize ihi soh kei uvin. Hiche nangma tribe dalha a Kuki natuhcha ahi jongle, hiche jong chu dihlou ding ahin, tuni a nangma tribe chu nangin nomenclature nasogotna ahiloule minthah kiphu a thilbol jongle chun hiche jong chu hithei dehlou ding ahi. For example, neocha achaina dingin gasei be leng, Kuki kiti hi nathet kei vangin, tuni a hi government natohna khat hihen, ahiloule center a kona, center government a kona thil khat bol ding ti jongle chun, hichea chu quota ahung kivet tengle Kuki tilou jong nalut theina ding imacha lampi dang umlou ahi. Tuni a Thadou kahi tin, Thadou sehseh a lut go jongle chun lut theilou ding, Zomi kahi tin lang gahol jongle chun namudoh joulou ding ahin. Hijeh chun ahithei ahile kanam mite ho, tuni a center government hihen vannoi in eihetna ho hi Kuki a eihetna ahin, inop uva ahile phatetah a panlau hitin, inop uva, gamtum ihin mu uva, separate administration ihin mu uva, state ihin mu ding teng ule, inop uva ahile hiche tengle chun i nomenclature u jong Mizoram banga chu Mizo a ikhel thei u ahin, ahinla tuletua ikihinsona pen, tuletua i identity hi imansah lou diu ahi ti pa joh chu achaina pen a kasei ahin, tuni a haphin a kiphin in lang, ahilou lou bol uvin lang, Thadou chu Kuki ahipoi tia Lamjathang Thangpan banga pang uvin lang hile chun, tunia na quota ho jouse Kuki nahi louva ahile tin kilahpeh go le hoilai a nalut ding ham, hoilai ipi pen a chu, tu a petpet na chu recognize nakibol thei dem, hithei lou ahi. Tunia Zomi kahi tin Kuki dem a dem jongle chun, nahina pa nahung kilahdoh peh hen lang, Zomi nahile Zomi quota a lut in kiti le hoilai a nasuh ding ham, hoilai nasuh ding ham, nasuh dong ding ahi. Hijeh chun ihina pau hi idalha thei pouve kanam mite ho. Hijeh chun tunia ajat jat sei a, eisunga kiboina jat jat pendoh sah sanga chu ikitoh theina diu pa hi tohgon nei a, ilolhin teng le celebration ibol ding teng ule amin khel taute tiu jongle hiche teng le chun inop nop a ikhel thei u ahi ti chu achaina pen a kaga sei thei hin tin, imi isa gentheina ho hi tunia hi mo vet thei ihi tapouve ti hi ilunggel cheh uvin kikoi cheh u hite ti chu tuni kahin sei thei in tin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.